de gura fuain ókkolore, tin tiyañ zi se gane, tuñí hoibá de hotá loi, yián mani tuñí hoibá de hotá loi gura fuain ókkolore, hoódde mani tuñí gura fuaindóre hoibá de hotá loi, tuñí hoibá de hotá loi. Hoódde tin, tuáñr အထက်လူကြီးကို, tuáñttún aró boro zon, boicé dhoóñr asé de híbare, tin tiyañ zi se garo, tuñí hoibá de hotá híinot, tuñí bami lo, ekkurí lo óibo né. Tuñí tuáñr cóñço, yáni gura fuain loi hoibá de hotá híin loi, cóbdo híin loi, tuáñttún aró အသက်အရွယ် ကြီး goré de, no? Híin loi hoibá de, tuáñttún aró boro zon loi hoibá de hotá híinor dormiyanor maze ekkurí lagori hoibá né. Hone hoibo tuáñra kitab lekí asé. Tin, hoódde tuñí, သုံးစီးဝကြ၏ အထူးအရှည်သည် နားထောင်သူ၏ နားလည်နိုင်မှုကို အကျိုးသက်ရောက်စေပါလိမ့်မည်တဲ့။ Tin, hoódde tuñí, သုံးစီးဝကြ၏ tuñí estemal goríba de hotá, waja mani abar segal uggúa no, hoi uggúa milaiya. Hoibi no? Hoódde sentence ókkolor အထူးအရှည် zi, tuñí hoibá de hoar, အထူးအရှည်, lamba baçí hotá hoibá de híinor, နားထောင်သူ၏ fúnoinna zara asé ítarar, နားလည်နိုင်မှုကို, híbar buzár zekkán niki madda asé, e buzí fara híanoré အကျိုးသက်ရောက်စေပါလိမ့်မည်။ Hoódde tuñí hoibá de hotá híanor, añí အထူးအရှည် ore bes gorí, híbattú hoódde buzá keén óibo de hoóde, အကျိုးသက်ရောက်စေပါလိမ့်မည်။ Tuáñr hoódde ubare buzí fara fán gorai dibo. Tuáñr hotár maiddome tuñí hoitó sódde híanor uore nirbhor gorí, tuñí hoitó sódde jinis híanore hoódde manúic ibare keén gorai dibo? Buzí fara fán gorai dibo. ဝါကျတိုများသည်, ဝါကျတိုများသည်, baiththá waja zin asé íne, နားလည်ရ ပိုမိုလွယ်ကူစေပါသည်။ Zodi óba hotá baiththá óiye de óile, kintu manúic ibattú buzíte asan, sohos, óine hon zai? Hom hotá buzíte asan, ó ki no re? Etolla hoódde, tuáñr baiththá zin sentence ókkol asé, baiththá cóbdo ókkol asé, híinore hoódde buzíte ပိုမိုလွယ်ကူစေပါသည်, beci asan gorai dibo. Beci lamba cemikká óile fúnte híbattú complex mikká cóuth goríbo, híin luwe no goríbo, híin kát goríbo, na le goittó. Zodi thuth le óile kalla, short to the point óile buzíte luwe goríbo. Hobi no? Okay. Tin zi re. ရိုးရှင်းသောစကားလုံးများကိုသုံး၍ ဝါကျတိုများဖြင့် ပြောဆိုတတ်လျှင် ဝါကျရှည်များဖြင့် ပြောဆိုခြင်းထက် ပရိသတ်ကို ပိုမိုနားလည်စေနိုင်ပါလိမ့်မည်။ Tin zi tuñí, ရိုးရှင်းသောစကားလုံးများ, ရိုးရှင်းသော mani óile အရှင်းရိုးဆုံး, ebbere sohos, yu yu, ebbere uzu uzu, no? Easy óde fúnte, asan óde endilla, ရှင်းသော, fúnoyattú cang óde, complex no táke de, no? Honókkan cóuth muk cung gorá no fore de, héndilla cóbdo ókkolore tuñí estemal gorí, advance word estemal no gorí, eriri simple basic word ókkolore estemal gorí, ဝါကျတိုများဖြင့်, baiththá baiththá short short sentence ókkol loi ပြောဆိုတတ်လျှင်, hoódde héen óile, ဝါကျရှည်များဖြင့်, lamba lamba waja ókkol loi ပြောဆိုခြင်းထက်, hoónottún baró, lamba lamba waja ókkol loi hoónottún baró, ပရိသတ်ကို, fúnoinna zara asé tarare, ပိုမိုနားလည်နိုင်ပါလိမ့်မည်။ Hoódde beci asan, asan gorí buzái dibo ítarare. Ítarattú buzíte asani foida óibo. Óine hoó zai? Baiththá baiththá hoódde óile tarattú asan. Beci asan, óine? Tuñí ekka advance óibolla buli hoiyé aró, creative óibolla buli hoiyé aró, advance, advance word estemal goríba, íbattú gam no óibo bola hoó. Óine hoó zai? Óine hoó. Hoó. စကားလုံးရိုးရိုးဖြင့် ပြောဆိုခြင်းသည် တင်စားသောစကားလုံးများထက် ပိုမိုနားလည်စေနိုင်ပါလိမ့်မည်။ Hoódde ရိုးရိုးရှင်းရှင်း, beci ရိုးရှင်း goré de endilla စကားလုံး ókkol loi aró hoónnan, hoódde beci híinor bodolar maze advance word ókkol estemal gorá foribó de híin များထက်, híinottún baró ပိုမိုနားလည်စေနိုင်ပါလိမ့်မည်။ Héttun aró beci asani foida óibo, zodi tuñí asani word loi aró, mane norom norom basic word estemal gorí aró hoi faro de óile. Hobi, မြန်မာဘာသာစကား ပြောဆိုနေကျ မဟုတ်သူများအတွက်, hoódde Burmese hotá hoóinna zara asé, hítaralla, မဟုတ်သူများအတွက်, Burmese hotá hoóinna no de hítaralla buli, ဥပမာစကားများ၊ ဥပဇာစကားများ၊ ဓလေ့သုံးစကားများသည် ရှုပ်ထွေးစေမည်ဖြစ်ပါသည်။ Zodi hotá híbar mother language híba no, otóba Borma hotáre dur pipi tata gorí no zane, no, hé dur zodi Borma hotáre ကျွမ်းကျင်စွာ no zane de endilla poggo, endilla manúic óiye de híbar loi hotá hoó foredde óile, hoódde híbare tuñí honó mesal di arekkán hotá hoór, ziyán no buzér, híyan buzábolla arekkán mesal di ziyán ettú no buzér. Keén óibo bola? E keén óibo bola? Aró muckil mani, manúic uggwáttu bóle, main no goijjó na. Uggwá maincé bóle, uggwá manúicottú bóle uggwá nuça asé, nuça, nuça, hána nuça. Nuça ki? Hána, hána nuça. Hána nuça loi bóle fottí din, main no goijjó buzíbolla hoó foredde. Hána nuça loi bóle fottí din hoçé za, lefting ot za. Besara ye hána nuça loi lefting ot eri, Ziín ham goittó giyé, goijjé óite óite bóle nuçar mazé ziín faní accíl, híin céc ói zagói. Tó besare ziín goittó nigil ham yían ói no fare eddin. Buzó hotá? Héen loi tó ói no fare, ite báfe de matá ekká, dur brain, hoc mikká mazé dile tó thait mikká no. Bade gó taiyar hoódde bóle ammú mamala endilla. Ze hasolla ziín nizai, híin loi ham yían ói no fare, mamala betal. Keén goittám? Ne tunor mazé bou suk asé, foramorco dódde bóle, hoódde iya goijjó, thík asé, ekkán beci good idea asé. Ki? Hé tuún, tuún ediyo lamba cómoi folo héçe. Te tuún faní hanaiyé tor zaibóre deri, tuún fán, ekkán ham goijjó. Zai mottor age híyan uwai diyo ham. Agottú zai mottor hoódde faní hóros gorí félaiyo age. Zai mottor age faní hóros gorí félaiyo ni, yar fore abar mone hoilé adá gonta, 1 gonta falo goi latriner mazé. Somosya nai. Hoódde ar faní gorí félai somoi no fa. Te ar faní niza foijjé de kiyólla, hon sai? Buzón na hotá? Ei ne, te diyan niza foijjé. Iyan to thík hotá, iye aró betal, biza fura óile. Oke no re. Oke. Yai hók, manúic ibá iyan no buzé de hotá, buzá buli ze ekkán mesal diye. Mesal lan zodi ettú aró kothin óile, hotá buzón né? Besara keén goijjé fán iya, dhum mari borbar ki fán no? Ibá no uçí fara uttú ziín olla buli dhum maijjé uçí aigiyé. Óine re? Etolla hén no fán, hodún ziín niki hodún tuáñr culture maze estemal goró de, tuáñr nizor language maze estemal goró de, hotábattir ókkol asé. Híine oittari ibáre aró cóut ói ze ni fe bade. Aró cíyakot félai dibo buli. Aró kiyót félai dibo de? Aró cíyakot félai dibo. Buzá giyé né hotá? Oke. ရုပ်ရှင်သောစကားလုံးများသည်သာ အကောင်းဆုံးဖြစ်ပါသည်။ Hé noile buzá giyé manúic ibálla the best jinis way honnúa. Word estemal goríbo de noile simple word estemal. Hobi no? Beci the best. Oke. Thanks for watching till the end.